cœur de la province du Congo central, là où les collines verdoyantes semblent murmurer le secret du passé, se dresse Luozi. Plus qu'une simple cité, elle est le chef-lieu du territoire des Manyanga. Une terre d'intellectuels, de commerçants et des gardiens de la tradition. Mais pour comprendre Luozi, il faut d'abord regarder ce qui la sépare du reste du monde, le majestueux fleuve Congo. Joël, le bac se rapproche, hein? Je crois qu'il faut qu'on démarre déjà pour s'assurer que le véhicule est démarré. Regarde, il est déjà là. On va démarrer. Nous formions un cortège de 3 véhicules, dont 2 4x4 et un gros camion à l'arrière. Nous étions accompagnés de mon père, d'une tante et d'un oncle. Mon petit frère Ben faisait aussi partie du convoi. Là, le ferry effectue l'accostage. Monter sur le bac, c'est accepter le rythme du fleuve. On y croise des camions chargés de produits agricoles, de voyageurs impatients et des familles chargées de marchandises. C'est un moment de suspension où le temps s'arrête. Il faudra quelques minutes pour attendre le débarquage des véhicules à bord ainsi que des passagers, pour qu'enfin vienne notre tour de monter à bord. La crue du fleuve rend parfois la rampe quasi invisible. Donc il est parfois prudent de suivre les orientations du guide qui se tient juste devant. Traverser le fleuve Congo pour atteindre Luozi n'est pas un simple voyage. C'est un rite de passage. À cet endroit, le fleuve est puissant, large et imprévisible. Pendant des décennies, le célèbre bac de Luozi a été le seul cordon ombilical reliant la ville à la rive droite, vers Kimpese et la route nationale. Le fleuve est à la fois une barrière et une bénédiction. Il protège l'identité des Manyanga, tout en posant un défi permanent au développement. Chaque traversée raconte une histoire de courage et de patience. C'est le lien entre les ancêtres et l'avenir, entre l'isolement et l'ouverture sur le monde. Luozi reste debout, fier de son histoire, bercé par le fracas de l'eau contre les berges. Une ville qui se mérite, une ville qui se contemple et dont le cœur bat au rythme des traversées quotidiennes du grand fleuve Congo.